بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Назру абиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, назру гьаби буцӀцӀунин абун, лъугьунин абун, гьеб назруги жиб цо жоялда хурхинабураб назру бугонани, ос абулеб буго, дун унтананани, хвалил унтиялдалъун, гьаб жо дир назру буго пуланав чиясе дун унтилалда цеве цо къоялъин абун, гьединан назру абунани лъугьунин абун, досиеги бегьулин абун, дов назру абурав чиясе жинца гъолда тӀад хӀалтӀи гьабизе, бичахисе гьабиялдалъун букӀа, цогидаб жо гьабиялдалъун букӀа, жинда хурхинабураб жо хӀасуллъи лъугьиналда цебе, ай доб унти бачӀиналда цебе, гъосие бегьулин абун, долда тӀад хӀалтӀи гьабизе. Гьединго нехеца цӀалана, гӀалимзабазул жамагӀаталъ хӀукму кьунин абун, гьев кӀиявго чиясул хӀакъалъулъ жив кӀиясеги бокьараб, жодоца цоцае бичахисе гьабизе жодор къайиялдалъун къайи бичизе, цинги жал кӀиялгоги рекъананани, жодор щияв цояс жиндирго къайи цогидасе назру абун кьезе, гьез кӀиясго гьеб абунани бегьулин абун назру абураб жо гъо кӀиясулго. Гьединго нехеца цӀалана, жиндие цо жо кьезе абун назру абурав чияс, гъоб жо кьезе жинца назру абурав чи гъоб кьеялдаса вацӀцӀад гьавизе бегьулин абун. Гьединго къади абулев гӀалимчияс абунин абун нехеца цӀалана, назру абурав чияс жинца назру абураб жо лъазе шартӀ гьечӀин абун. Мисалги нехеца цӀалана, 10 бутӀа гьабун цо бутӀа закаталъе бахъулел жалаздасан ас назру абулеб буго, жиндие гьелдасан бахъараб щуго бутӀа дица назру гьабулин абун. Гьединго цоги мисалги нехеца бачана, кинавниги жиндир гъаравашалдасан лъугьараб лъимер дица назру абунин абун, яги кинабниги дир гъойтӀалдасан бахъулеб пихъ, гьебги дица назру абулин абунани, гьединан назру бегьулин абун, гъосда гъолъул къадар лъачӀонаниги, сифат лъачӀонаниги, мисалалъе босун. Гьединго гьев къади абулев гӀалимчияс рехсанин абун, дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, гъос назру абураб гъоб 10 бутӀа гьабун цо бутӀа бахъулеб жалаздасан гъос назру абураб доб щуго бутӀаялда закатги тӀалъуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وقال غيره محله إن نذر قبل الاشتداد. Дов къади абулев гӀалимчи горев, цогидав гӀалимчияс абунила, гьагъалъул бакӀал бугин абун, ай, гъоб 10 бутӀа гьабун цо бутӀа бахъулеб жоялъул щуго бутӀа гьабун цо бутӀа назру абунанани, гьагъалдасан къади абулев гӀалимчияс абуна, закат тӀалъуларин абун. Гьанже гьеб закат тӀалъункӀутӀиялъул бакӀал бугин абулеб буго цогидав гӀалимчияс. Гъос назру абунани бугила, доб пихъалъе гъоб гъойтӀ жиб лъикӀлъиялда цебе гъос назру абунани, пихъ балалда цебе гъос назру абунанани, гьаб гъойтӀалдасан бахъараб щуго бутӀа дица назру абулин абун, гьединан назру абунани бугила, гъоса тӀад гъоб щуго бутӀаялдасан закат тӀалъулареб. Амма гъоб гъойтӀ жиб пихъ базе лъикӀлъун хадусан назру абунани, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, закат гьелда хурхунин абун щуго бутӀаялда назру абураб. Цинги дос бахъилила тӀоцебе гъоб 10 бутӀа гьабун цо бутӀа закаталъе бахъизе кколелдасан закат бахъилила, цинги хутӀараб щуго бутӀа назруялъеги бахъилин абун. ويصح النذر للجنين كالوصية له بل أولى. Гьединго хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, назру абизе бегьулела чохьониб бугеб тӀинчӀалъе, ургьиб бугеб химералъе цо жо кьезе абун назру абизе, ай тӀаде босизе бегьулела. Мисалалъе босун, дица гьаб тӀехь назру абизе бегьулела дир чӀужуялъул ургьиб бугеб лъимадуе, гъоб васият гъоб ургьиб бугеб лъимадуе гьабизе бегьулеб гӀадинан, жеги-жоги гьагъаб назру аби ургьиб бугеб лъимадуе рекъараб бугела бегьизе, доб васият гъоб ургьиб бугеб лъимадуе гьабиялдасаги. Гьаб тӀехь дица гъоб чохьониб бугеб ургьиб бугеб лъимадуе васият гьабизе бегьиялдасаги цӀикӀкӀун рекъараб бугела бегьизе, гьагъаб чохьониб бугеб лъимадуе гьаб тӀехь кьезе абун назру абизе. لا للميت إلا لقبر الشيخ الفلاني وأراد به قربة ثم. Амма ин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, хварав чиясе цо жо кьезе абун назру абизе бегьуларила, щайилан абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, дов хварав чияс доб назру абураб жоялдалъун пайда босуларила. Гьединан назру абиялдалъун цинги гъос пайда босун кӀутӀиялдалъун. Гьелъулъ гӀадада боцӀи хвезаби бугела, гьеб гӀадада боцӀи хвезабизеги хӀарамаб бугин абун. Эхиялъул хварав чиясе абун жо назру абизе бегьуларила. Бегьулела пуланав шайихасул хобалъе абун назру абизе бегьулела, гьединан гьабизе хутӀун, амма хварав чиясе абун назру абизе бегьуларила. Дов пуланав шайих, устар, валиясе назру абиялдалъун, гъосул хобалъе назру абиялдалъун, гъов назру абурав чиясеги бокьанани гъоб бакӀалда Аллагьасе гӀагарлъулеб жо жинца гьабизе букӀине назру абиялдалъун. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: كإسراج ينتفع به أو اطرد عرف فيحمل النذر له على ذلك. Дов пуланав шайихасул хобалъе абун гъос назру абунани, гъосиеги бокьанани гъолдалъун гъоб бакӀалда Аллагьасе гӀагарлъулеб жо жинца назру абизе. Мисалалъе босун, чирхъал гъора хеялда релълъун, хабатӀа дов шайихасул хобалда аскӀоб гъора зиярат гьабун рачӀарал чагӀаца пайда гъолдалъун босизе букӀине. Яги гӀадат бихьун буго, гъоб назру абураб жо хабатӀе соризабиялдалъун, мисалалъе босун, биххун къединаб бугониги, яги факъирзаби гъоб зияраталъе рачӀараб мехалъ гъозие тӀагӀам абун, гъоде соризабун гъоб назру абураб жо гъодинан гӀадат бихьун батанани, гьеб мехалъ гъоб хобалъе назру абунайин абураб жо доб гӀадат бихьараб жоялде хӀалтӀизабулела, гъолде бачунила. Ай дица цо жо назру абунани хобалъин абун, гӀадат бихьун бугонани, гъоб хобалъе назру абураб жо биххинаб бугеб къед байи букӀа, яги тӀагӀам кьезе абун букӀа факъирзабазе хабатӀе рачӀунел, гьединаб жоялъе хӀалтӀизабун гӀадат бихьун бугонани гъоб назру абураб жо гьелде буссинабун, гьелде гьеб назру абураб жо бачунила, ай хабатӀе абун назру абураб жо гьелде бачунила гӀадаталда бихьараб жоялде. ويقع لبعض العوام: جعلت هذا للنبي صلى الله عليه وسلم، فيصح. Цо-цо гӀаммаб халкъалъе кколела, ай гӀаммаб халкъалъ абулела, дица гьаб жо гьабунин абун, ай назру абунин абун, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, гьединан назру абуни бегьулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Ай дица гьаб жо аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, назру абунин абунани, гьеб рагӀи абизе бегьулила. كما بحث، لأنه اشتهر في عرفهم للنذر ويصرف لمصالح الحجرة النبوية. Гьединан бегьулин абун бахӀс гьабураб гӀадинан, щегорехи, гьединан дица гьаб жо аварагасе гьабунайин абун назру аби жиб машгьурлъун бугела, цебетӀураб бугела гӀалимзабазул гӀадаталда гьеб жо назру абиялъе. Назру абун гъодинан аварагасе дица гьаб жо гьабунин абун, гьеб жо гӀалимзабазул гӀадаталда, ай назру абураб жоялъе баян кьолаго, гьединан машгьурлъун бугела, цебетӀураб бугела. Эхие гӀоло бегьулела дица гьаб жо аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе назру абунайин абизе. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб аварагасе дица гьаб жо гьабунин абун хадуб жо назру абураб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀужра-рукъалъул маслахӀаталде гъоб буссинабулела. Гъоб биххунин батанани, гъоб лъикӀабиялде яги гъоб баялде, яги гъоре рачӀунел мискинал чагӀазе ретӀел кьеялде гъоб буссинабулела. قال السبكي: والأقرب عندي في الكعبة والحجرة الشريفة والمساجد الثلاثة. Субки абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс абунила, жинда аскӀоб цӀикӀкӀун гӀагараб жо бугила, цо чияс дица гьаб жо КагӀба-рукъалъе гьабунайин абунани, яги дица гьаб жо аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хирияб хӀужра-рукъалъе гьабунайин абунани, яги дица гьаб жо назру гьабун, лъабабго машкӀидалъе гьабунайин абунанани, ай, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул Мадиналда бугеб машкӀидалъе, гьединго Маккаялда бугеб, КагӀба-рукъ жаниб бугеб гьеб машкӀидалъе, гьединго доб Масжидул Акъса абун Иерусалималда бугеб машкӀидалъе абун цо жо назру абунани, жинда аскӀоб цӀикӀкӀун гӀагараб бугин абун абулеб буго Субки абулев гӀалимчияс: أن من خرج من ماله عن شيء لها واقتضى العرف صرفه في جهة من جهاتها صرف إليها واختصت به، انتهى. Жинда аскӀоб гӀагараб жо бугин абулеб буго Субкияс, хӀакълъунго гьев чи, жинца бахъараб жиндир боцӀиялдасан, ай назру абун щибниги жо, гьагъаб аварагасул хӀужра-рукъалъе букӀа, КагӀба-рукъалъе букӀа, яги гъоб лъабабго машкӀидалъе абун букӀа, гьеб жо бахъанани, гӀадаталъе тӀалаб гьабулеб бугонани, гъос бахъараб жо, гьагъаб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀужра-рукъалъул букӀа, гъол лъабабго машкӀидалъул букӀа, КагӀбаялъул букӀа, гьезул рахъалъул цо рахъалде соризабун, гӀадатги бихьун бугонани, гӀадаталъ тӀалабги абун бугонани, ай, КагӀба-рукъалда аскӀоб цо жо базе ккун букӀа, яги КагӀба-рукъ биххуйна букӀун, гъоб къачӀай букӀа, яги чирхъал гъора ракеб букӀа, яги аварагасул хӀужра-рукъ букӀа, яги гъоб лъабабго машкӀидалда букӀа, гьеб бакӀалде буссинабун, гӀадаталъ тӀалаб гьабун, гӀадат бихьун батананани, гьагъаб назру абураб жо гьагъаб бакӀалъейин абун, гъов чиясул боцӀиялдасан гьелде гьеб соризабулилан абулеб буго Субки абулев гӀалимчияс, гьагъаб рахъалги, ай гъоб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀужра-рукъалъулги, гъоб лъабабго машкӀидалъулги, КагӀбаялъулги гьагъал жал, гьагъаб назру абураб, гӀадаталъ тӀалаб абураб жоялда хаслъизеги хаслъулел. Ай гӀадаталъ тӀалаб абулеб буго, дица КагӀба-рукъалъе абун, яги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀужра-рукъалъе абун, яги лъабабго машкӀидалъе абун цо жо назру абунани, гӀадаталъ тӀалабги абун бугонани, гьагъалде гъоб буссинабун, ай гъоба хвараб жо къачӀан букӀа, цо жо базе ккун букӀа, гьелде гьеб буссинабун гӀадаталъе тӀалаб абулеб бугонани, гьеб гӀадаталъ тӀалаб абулеб жоялда гъоб буссинеги абулела, гъол хаслъизеги хаслъулела гӀадаталъ тӀалаб абулеб жоялда. قال شيخنا: فإن لم يقتض العرف شيئا فالذي يتجه أنه يرجع في تعيين المصرف لرأي ناظرها. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, цингийила гӀадаталъ щибниги жо тӀалаб гьабичӀонанани, ай гӀадаталъ тӀалаб гьабулеб гьечӀонани, дица гьаб жо КагӀба-рукъалъе яги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀужра-рукъалъе яги лъабабго машкӀидалъе абун назру абунани, гӀадаталъ щибниги жоялъе буссинабун гьагъаб тӀалабги гьабун гьечӀонани дица назру абураб жо. Гьедин гьеб жо бугин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалимас бергьинабулеб, руссунин абун, гъоб кибе буссинабизе абун баян гьабиялъулъ, кибе гьагъаб буссинабизе абун баян гьабизе, гъоб назру абурав чиясул пикруялде руссунила. Дида цӀехолила, дуца Щиб жо баян абулеб, щиб жо дуе назру гьабиялдалъун гьагъаб КагӀба-рукъалда абизе бокьун бугеб абун, яги аварагасул хӀужа-рукъалда щиб жо абизе бокьун бугеб абун, яги гъоб лъабабго машкӀидалда щиб жо абизе бокьун бугеб абун, дов дир назру абурав чиясул пикруялде руссунила. ГӀадаталъ тӀалаб абун гьечӀонани щибниги жо гъодинан чияс назру абиялдалъун. قال: وظاهر أن الحكم كذلك في النذر لمسجد غيرها، انتهى. Гьединго Зайнуддинил мугӀалим Ибн ХӀажарас абунила, нехее загьирияб баянаб жо бугила, гьединго хӀукму букӀин назру абиялъулъ, гьагъаб лъабабго машкӀид горел цогидал машкӀидазе, ай Иерусалималда бугеб ва Масжидул Акъса абун, доб машкӀидалъе букӀа, гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул машкӀидалъе абун букӀа, яги доб Маккаялда бугеб КагӀба-рукъ бугеб машкӀидалъе абун букӀа, гьеб лъабабго машкӀид горел цогидал машкӀидазе абун чияс назру абунанани, гьелъул хӀукмуги гьагъадинго букӀунила нехеца бицараб гӀадинан. Ай, гӀадаталъ тӀалаб абун бугонани, гьагъадинан машкӀидалъе цо жо назру абунанани, гъолда щиб букӀаниги жо абиялдалъун гӀадат бихьун батанани, гьелда рекъон гӀамал абулел. ГӀадаталъ щибниги жо тӀалаб гьабулеб гьечӀонани, гъоб машкӀидалъе абун назру абурав чиясул пикруялде руссунила, хутӀарал гьагъал лъабабго машкӀид горел цогидал машкӀидалъе жо назру абунанани. Зайнуддинил мугӀалимас абураб жо лъугӀанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб жоялда гӀамал гьабизе, гьелда рекъон нилъ хьвадизеги, Аллагьас нехеда битӀараб жо битӀараблъунги, мекъаб жо мекъаблъунги бихьизабеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.